kesalahan pun tapi lagi konfirmasi karena tanggalnya keliru nak enak nah aku seperti gak nyawang bisa ngomongin tanggal keliru nah aku ketemu tak konfirmasi itu ini buat tanggal ini ya dari sini ke sini jamnya ini g malam balik ngapain kalau balik mana nah udah mencoba dia tidak ada kalau ngatur bantu orang ini tak diurus tapi ada di kono iyalah kalau ngomong oleh pegawai apa cok nganu ngelunjak air makanya deh kali timpun kalau ketegasan ada ngomong tapi cok nunjuk air dan kan narasi nang ngomong ini sekarang gak paham ilustrasi gak popo